Meri tabi pasang ke semua bala kita ke seruran kulen kami ba Aiban dipancar terus dari studio BRTF Kuching. Aiban sehari tu hari Minggu 22 bulan 11 kulen aku Sami Ipat. Perambu Perintah Menua numbuh ke company arus penyambung Telco Kediri Empu dalam tempoh 2 tahun terdekat datai bakal dipadah ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg empai lama ke udah diperhati dekat nyedia ke bungkur internet ke lebih besar lagi di Sarawak, lebih lagi di Menua Pesisir. Penolong Menteri Betanam Topik Moden Tanah Adat Ngau Pemansang Kanan Negeri Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail nyukung penuh pengawal tu ke meri penguntung agai rakyat kelebih lagi sidak ke diau di Limbang. Datuk Dr. Abdul Rahman madah ke pemutus studi ambi udah tingira pihak telco ke bisi jam ke dia tu ngai ngerembai ke bungkur internet sidak ngagai menua pesisir laban ti nadai tentu mayuh orang ti berkena ke internet. Telco kerajaan negeri ini insya-Allah akan apa ni pergi kepada kawasan-kawasan yang tidak mendapat sambutan daripada telco yang ada untuk mengisi tower-tower yang sedang dibina. Banyak tower sedang dibina melalui MCMC dan juga SMA seluruh negeri Sarawak. Kita target dalam 3,000 menjelang tahun 2025. Ia timuka kaban Dewan Kaunsil Negeri Bukit Kota, madah ketia arus penyambung tu nadai reti ngagai rakyat enti nadai telco nyedia ke servis sida. Ku ia, pengawak ngerembai ke bungkur internet bak tarif ke baruh tu diberi ngagai Mesia Mayu udah ti diberi subsidi lalu ia meka oleh nyungkak Sarawak nuju ekonomi digital. Ia dirandau pengarang berita udah ti jadi ke Palan Komuniti Digital DCC Library Desa bak Kampung Meritam Limbang. Nakak dia tu bisi dua DCC di Limbang, inya bak Kampung Meritam ngau Kampung Pahlawan dikena merangsang pelasar digital bak Mensia Mayuh ke diau bak ndurnya. Pantai Peliau ke jauh kira 40 minit hari negeri Besai Miri dekatnya di Kelait akan temuai bak sitak Dewan Kaunsil Negeri Bekenu. Pantai tu dekatnya dia ke mayuh macam produk dagang temuai ti mana ke boleh narit ati temuai ke datai. Penolong Menteri Orang Induk Ruang Bilik Ngau Pemansang Namit Datuk Rozi Yunus madah ke kelimpah ngembuan pantai ti manah serta bersih, ndurnya meka manah amat ndur berjalai ke pengawak ngelantang kati begulai ngau diri sebilik, nginti serta begulai ngau orang bak ndurnya ti nyedia ke homestay. Ia ti nyukung pemansang dagang temuai bak pantai Peliau ngau kampung Peliau udah nyururik baru bansal berjual bak ndurnya ari hasil kampung baka buluh dikena mandang kaki penyelai ngau kreativiti orang kediau bak ndurnya. Seperti pada pantai Peliau ini dia nak angkatkan oleh komuniti kampung Peliau. Jadi ini merupakan satu cara kita untuk melibatkan penduduk setempat supaya mereka secara langsung juga dapat menghargai keindahan tempat di kawasan mereka dengan menjaga tempat tersebut. Datuk Rozi kemeka kaban Dewan Kaunsil Negeri Bekenu madah ketuk ngayan ke perintah ngemerat ke pemansang bak sesepengkah nur ti ulih dikemansang ke bak sukut dagang temuai kena meri peluang orang ke diau dia nambah ke penatai belanja hari ti nyual hasil bertanam topi rama musim pandemik COVID-19 ti udah ngujung ke mayuh orang nadai kerja serta nadai penatai pemisi. Datuk Rozi maksud kerja kutuk ngakai pengarang berita udah ti berjadi ke program Gutu Ruyung Mersi Pantai Peliau Sibuti ngau pra pelancaran rakan Taman Kitar Semula Taman Rekreasi Pantai Peliau Sibuti ngau gempung Komiti Pemansang ngau Pengelikun Tumpuk Pendiau Kampung Peliau Sibuti di Pantai Peliau Sibuti Miri. Berebak munyak ba orang ke nguan ndurnya sidak nerima manah pengawak perintah ngemansang ke Pantai Peliau dikena mata temuai datai ti diperhati ke muka mayuh peluang ngagai sida. Saya rasa berniaga sendiri ni lebih memang peluang terbaik lah start, semasa PKP ni. Syukur Alhamdulillah lah sebab strategi juga tamu kami tu dekat dengan pantai jadi sementara orang nak beli jualan macam sambil-sambil makan boleh juga menikmati keindahan pantai. Ku ia nambah dikena ngetan ke pemanah rampak menua pantainya, program Rakan Kitar Semula Taman Rekreasi Pantai Peliau udah ditumbuh ngau gempung sidak ke diau bak nurnya serta Subis District Council. Tu kena ngangkat ke pemertiati sidak ke diau dia, ngambil ngemeran ke pengawak ngumpul baru barang ke dibuai, tindak diguna lagi ke ulih digagak nyadi barang ke manah serta dijual baru. Dikena nentuka operasi Opis Pengerai Bagi Menua Bintulu, PKB Bintulu terus ulih betapi enggau COVID-19, Komiti Pemansang Bintulu BDA udah nyerahka bantu duit ke bulih RM20,000 ngagai Kelab Rekreasi PKB Bintulu. Pengerami nyerahka cek duit tu dikemataka Menteri ba Opis Kepala Menteri, Integriti enggau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip. Beduduk ari nya, Datuk Talib ngarapka pengawa ke baka tu ulih diterus ngambika pengekai COVID-19 ulih dipunas. What we want now, apa yang kita mahu, usaha mereka yang bertungkus lumus berjaya dan dihargai. Setakat ini kita belum lagi menang, biarlah sama-sama kita berusaha kita menang. Jadi terima kasih banyak-banyak, teruskan usaha yang ini. Datuk Talib ke mega kaban Dewan Kaunsil Negeri Jepak nesau semua raban bansa ulih terus ngemeranka gaya pengidup ke baru ari ti nitihka garis lalau SOP ti dikeluarka Opis Menteri Pengerai Malaysia. Pengawa tu sama bisi digulu Sabit Chairman PDA Haidar Khan Asghar Khan enggau Pemesai Pengerai PKB Bintulu ke mega penyanding penemu Kelab Rekreasi PKB Bintulu. Program Juh Berambeh 8RTM Mukah nyadi pelasar dikena mandangka dagang temuai enggau main asal kelimpah mantupka penengu ati peninga enggau orang ke meda program ti dikeluarka Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak. Direktor Penabur Menua Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusuf madahka program ti dikeluarka RTM ke lokasi tu endang chukup dianti-anti kelimpah ari siti ari chara dikemeranka ba gaya pengidup ke baru lebuh betapi enggau pandemik COVID-19 jam ke diatu. Ku Abdul Hadi, berindik ari menua agi betapi enggau COVID-19, RTM ngatur program ti nadai digulu mensia mayuh taja pan mukah ba status gadung. Program ke diatur nya semina dirikod aja dulu lalu deka dikeluarka dalam radio enggau media sosial RTM Sarawak ba maya ti ditetapka ila. Ini adalah merupakan satu pendekatan baru yang kita lakukan bagi memberikan ruang kepada penonton dan juga pendengar-pendengar RTM Sarawak kerana kita mendapat maklum balas bahawa mereka memerlukan program-program seumpama ini. Iya mansutka jaku tu lebuh ti ngemataka rikoding Juh Bemukun ba Lamin Dana, Kampung Telian Mukah. Ba Residen Bagi Menua Mukah, Hamdiah Bakir, iya madahka program ke baka tu meri penerang ngagai mensia mayuh kelimpah program ti ulih mandangka menua Mukah. Projek Tekat Ai Baleh HEP iya nya projek tekat ai ti pemadu besai Sarawak Energy Berhad naka kediatu ti ngembuan kapasiti 1285 megawatt udah bulih pemujur ti besai amat reti lebuh udah nembuka terung dua jalai ngalihka sungai enggau pengawa nutup dalam bulan 10 tu tadi. Pengawa miring udah diatur kena hari 3 tu tadi berindik ari peminta mensia mayuh ke diau ba endur nya kena ngelai penembu pengawa tu. Ba semekah penerang berita Sarawak Energy madahka pengawa nembuka terowong lenchongan ngalihka sungai enggau nutup sungai nya endang sebagi ari enam pakej pengawa projek Baleh. Menteri Utiliti Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom ngenataika pengaga ati ngagai Sarawak Energy sereta meri puji ngagai raban projek Baleh sereta kontraktor laban ti nembuka projek nya taja pan betapi enggau pemar ba palan projek sereta pandemik COVID-19 ti agi nuntung. Ku iya, HEP Baleh siti ari projek infrastruktur besai perintah menua enggau projek tekat ai pemadu besai Sarawak Energy naka ke diatu. Projek tu besai amat reti dikena ngulihka kapasiti energi ti dikuna kena nangkup penumbuh enggau pemansang menua Sarawak jemah ila. Kelimpah ari nya, tu mega deka nyukung juluk ati Sarawak nyapai menua ngembuan gaji ti besai lebuh datai ba taun 2030 ila ari ti nyediaka tekat ai ke ulih diperbaharui. Berebak enggau nya, Kepala Pemesai Eksekutif Pelan Sarawak Energy, Datuk Sharbini Suhaili madahka HEP Baleh deka meri penguntung dikena ngetanka status kompeni nya nyadi kompeni nyediaka renewable energy ti pemadu besai di Malaysia. Ku iya, projek tu mungkur mayuh piak stakeholder enggau peminta ti bebida lalu dikena ngemelaka iya sukung ari perintah sereta mensia mayuh beguna amat ngambika Sarawak Energy ulih nangkup taga nembuka terowong lenchongan kena ngalihka sungai. Iya madahka lebuh udah dibuka penuh dalam taun 2026 ila, HEP Baleh deka sebaka enggau tekat ai hidrokuasa Sarawak nyengkaum Batang Ai, Murum enggau Bakun kena nyukung aspirasi Sarawak nyadi renewable energy ke ulih dipenggi serantau. Sekretari Eksekutif Kaunsil Pemansang Sosial Sarawak MPSS Dr. Zufar Yadi Brandon Abdullah bisi pengandal kalai bantu pengintu pendiau tertiki ke orang timpang pendiau OKU, orang tuai gau ruang bilik ti seranta baka ke dipadah dalam anggar belanja 2021 di Parlimen Empai Lama Kuda diperati dekat ngangkat ke pemansang sosial di Malaysia. Dr. Zufar madah gagih belanja ba anggar belanja 2021 tu cukup mana laban ti merat ke pemansang sosial ke meka sama berguna ngau pemansang fizikal kena ngada keraban bangsa ti berpengerai serta ulih hidup likun lantang. Ku ia nambah perintah besar baruh anggar belanja 2021 deka ulih ngelati kagi kendang benung dipejalai ke pihak ti berkaul kelebih lagi di Sarawak kena nyaup raban ti berguna ke bantu. Jadi dengan adanya bajet ini maka pihak-pihak yang diperlukan untuk membangun khasnya kesejahteraan komuniti di kalangan komuniti kita dapat diperkasakan lah. Ia maksud kerja tu ngagai pengarang berita udah tingulu pengerami nyerah ke mok cek duit ngagai gerempung Sukarela Kebajikan PSK bak palan mulai ke pemanah dalam komuniti PPDK Sri Satu di Kuching. Program Jiwa Murni Hari Sedadu Darat Malaysia agi ditampung. Tajapan menua betapi ngau penyakit COVID-19. Tajak pihak atur berjalai ke program tu tetap nitih ke prosedur operasi standard SOP lalu dekat diatur bandur ke dalam zon gadung. Bak penghujung tahun tu, Brigade Ketiga Infanteri Malaysia sudah berjalan ke program tu bak Kampung Pakit A di Sri Aman dipasuk 13 Regimen Askar Melayu Diraja Kem Pakit. Uturuyung Mersi Genturung Peniaunya sidak muka besi berjalan ke pengawal Mersa Pengerai. Panglima Brigade Ketiga Infanteri Malaysia, Brigadier Jeneral Dato' Azhar Ahmad ke bisik nguluk program tu bisik nyuak ke pemeri agi orang tuai ke bisik bandurnya. Kita berharap program begini kita akan teruskan dari masa ke semasa untuk menentukan hubungan pihak awam dan tentera itu sentiasa terjalin dan kita sentiasa mematuhi pengekalan SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan, especially kerajaan negeri Sarawak. Siku orang ti mai motosikal ari kampung Buso Bau berbadi ba penusah jalalun kenyadi ba jalai Bau Kuching. Kepala Pansik ngau Penerit Adat Trafik Menua Sarawak Superintendent Alexander Naga Cabuk ti netap ke penusah tu madah ke Muhammad Zulkarnain Jemat 33 tahun berbadi ba penusah belantak antara sebuah lori ngau kereta sedan. Penusah tu nyadi lebuh lori ngau kereta ke dalam pejalai datai ari Kuching nuju Bau, lalu Muhammad bak pejalai ari Bau nuju Kuching belantak. Penusah ke nyadi urung pukul 1.20 tengah hari kemari nyadi, laban ia ke mai motosikal tu nguji ngelih sekedak perengka pengangkut bak mua ia, tanda sempat tamak ngagai jalai yang empu, lalu belantak ngau lori serta kereta sedannya. Tu ujung ke Muhammad terpelanting bak tengah jalai, lalu motosikal ti dibayar tersangkut bak kereta sedan. Deripa lori ngau kereta tajak pihak nadai apa nama. Tubuh niang dah dibaik ngena lori polis agai APD Bau lalu dibaik ngagai rumah mayat Hospital Bau ngambil ke diperiksa. Kes tu dipansik baruh Genteran 41 bracket 1 Undang-Undang Kereta Darat 1987. Berita tadi ujung ke aiban kita ke pagi tu. Terus nyaga dari empu titih ke SOP dikena nagang pengekai penyakit COVID-19. Ngau tu aku Sam Ipat madah ke diri mupuk dulu.